West Karbi Anglong Chamber of Commerce atum pen pherangke amei kephapon. Ningkan Karbi Anglong Dongkamukam Chamber of Commerce asai hem along Aru achiklo niphai 31 arni West Karbi Anglong Chamber of Commerce atum pen tongsekot pherangke amei kephapon nangkok atheke lapu helo Kheroni Range arlo Sangti Mohodar atum angbong non alom keklang akimi aputhak athe Kheroni Range arlo Sangti kejor kelang atum pini an arni kam kalilo, ko-an ne arji kiding pensi Sangti jorbomlo sita non lason alamki keklanglang lapen lamki lamrok pusita non amat chepangsam serakji aphansi West Karbi Anglong Chamber of Commerce atum pen choningridunlo. Lapen non ephrang pen KAAC atum aron ateng pen ahumtin asangti ta chelan kethan etverji aphansi choningridunlo. West Karbi Anglong Forest asaikhi atum sitame duty keklemvet keton kelang padoverji aphan West Karbi Anglong Chamber of Commerce atum pen choningridunpiklo. Dongkamukam pen Greatson nangkelo birta Kido Live. To Dongkamukam along press meet kangni along media sar atum aphan apor pen nangpale thek apot nelitum Chamber Commerce pen kurang pilo, kardom pilo. Pini nelitum press meet kangni nangkok abang lalo, kedamtang pusitame, ma non malom pusitame, labangso alam abang kadokave chini tahai, theklong tahai, arjulong tahai, labangke jitu la Kheroni non malom la Sangti amohol ma Sangti kejor kenam ke supply jo lahai alam pusi nelitum abangke pini press meet abangke kangni apot. Lasi athepi alam abang lalo nelitum abangke Chamber of Commerce pen West Karbi Anglong Chamber of Commerce abangke pudunji abangke lalo, kachoningridunji pupu atum aphan tahai di. Je ahokpet alam, ahokpet pe alam pusitame rat atum penan chinidamlo. Je approve ning pusitame approve tame paklanglo. Lapen jitu a-voice record ning a-voice record tame pilo. Di, lasi a-voice record alongsi bisas silang pote jitu mane test delo tangte, komat alam, komatsi kimi, komat la chinidetpo. Lapen nelitum non Chamber of Commerce kepudun abang lalo. Sangti ke non ladak non hejong kailo. Kedamtang aningkan tame lason dak Kheroni range chop kailo. Ma nahok nahok range tame lason problem avoid titi thekdam long nelitum. Lasi nelitum Chamber of Commerce abangke kepulo, kepudam nangji, ma kachiningridam nangji, ma kachiningridun abang lalo. Forest Department atum jongsi keklem kedam, eson sonni akam along jongsi asapso strictly pen kam klem pulotangte illegal hormu nangtepji aphan abang chance komhekji. Ma chance avedetji pusi nelitum kamathadam. Athe ladak jongsi pura strictly pen lapen pura check and balance abang kurudam pulotangte Sangti punon Harlong punon ma department la forest department under hormu an ke kagos do ave ke forest atum di check po. Lapen ladak ke check along si arnivang check dunlo mate la forest atum si daito pilo tangte, ke check ajakong abangke latum chedoropo, latum check pote chinipo. Lasi illegal hormu abang klangkledetji apotlo he. Tame lasi forest atum aphan chiningrilo. Non ephrang abangke vang hon abangke, mate apor abangke nelitum Chamber of Commerce pen ning thelo, latum ta sai am-on abangke, ko-an angdeng keklem ni-an abangke klemponpo, lapen mane legal si vanpo pu alam nelitum ta mathadam si ning thedamlo. Lapen non mohol atum ta, ma Sangti supply tame isi kechokche lason do. Jitu hala challan jitu dumper ponlo tangte, latum ko-ansi kepon nangji ma laso limit ponpedet titi. Overload dokok titi. Lasi la overload amukha abangke alangtum chokche laso abangke. Lapen challan ta alangtum thanvek ning pulo, thanveklo pulotangte ilitum kepudunji badu same arai avelo. Lasi ilitum abangke non ephrang abangke vang atum an abangke la jitu Sangti supplier atum aphan punoi, ma mohol atum aphan punoi, je aron ateng pen council pen koson ma aron kapathik aphan lapen Chief Executive Member Sir Doctor Tuliram Ronghang aphan ilitum chiningri abang lalo. Non kevangji arni pen abangke penap penapdik pen abangke komatsi kechok ma, komatsi kechokche ma, labangso kangsai phon abang prapjin pen ingsaiponpo pusi, mate ingsai nangpo pusi nelitum abangke chiningridunlo. Lapen along abangke ili methang ekhai ma methang Karbi tame chetherak kami ason mandet titilo. Athema non ahokpet abangke non along ke border alam si bisikoi abangke itum kamatha abangke kaparsik ning apotlo. Sitame halapu border abangke sulu sodak bomlang, nang ta jujelang. Sitame lapu Sangti alam abang bisikoi abangke, Sangti alam abang si non along Sangti alam along abangke ahor sudu asonlo. Lasi ilitum abang ta labangke matha ning pulo hapu border situation ame-o-elang, samselang, sitame pu abangke methang Karbi Anglong angbong abangke illegal pen si kam keklem pu abangke labangke itum ta chelang dakji. Bolang nelitum West Karbi Anglong Chamber of Commerce abangke non la jijat no dak Kheroni range along abangke ranger abang asapso kechok kechokche ingsai tong thekthedetlo apot sitame, nelitum abang jitu kachiningri abang lalo, mate kapachini abang lalo, Team Karbi Anglong atum sitame, dak la ranger Kramsa sangho aphan abangke non la suluk sudak abangke along aprek transfer dei aphan abangsi nelitum abangke ning hangpon lapen chiningripon Sir Doctor Tuliram Ronghang aphan lapen alangli labangso asai dengponpo prapjin pen pusi ning thelo nelitum. La Kheroni a-range chot kailo. Kaprek a-range along sitame ma kaprek kaprek amohol tame lason keklem do, aron ri pen keklem atum do. Forest atum alongsi ke-check ahut alongsi check dun apor alongsi chetonthedet pulotangte illegal hormu lapen dun bori hormu putame la chonghu chonghi alongsi kethekdun longlo pulotangte public atum ma-check me laso hormu abangke. Lasi non nelitum Chamber of Commerce pulo kaprek kaprek atum check melo alongsi illegal dokok, illegal theklonglok, dun bori hormu theklonglok pulote public check melo lapen kelonglo tangte kopi a-department ma, halaso department abang lang nangpo, halaso department abang ako ilitum abangke than chu nangpo mate samjai chu nangpo. Lasi non ilong longni do penang sangti mohol lason do. Ilitum aphan mate nelitum kethekdam along forest department ke arni kevang ahutsi kagos potro tame than unchotji mate than longji. Lapen arni chilule aphrangsi kagos potro abangke pipi chalon tame than unchotji. Sitame nelitum thekdam along along longni sangti mohol along sitame hedi. Ajo 7 o'clock, 8 o'clock, 9 o'clock tame latum challan pidet hedi. Sitame nelitum along along thekdam longlo ke-check ahut ta dolo. Sitame halaso ke-check ahut abangke alangtum hedi kagos paklang dethe. Ghonta hini kethom lason official atum challan paklang klang. Lason do do. Lapen nelitum laso ke-check along ke nelitum kedamtang ta pholo sitame nelitum amen sungse. Sitame mo nelitum media angno nelitum vanji laso hormu jongsi alangtum jongsi lason klembom lang pulotangte. Athe nelitum aphan kangtang kangsak pen ereng ahut nangkethengji. Ma lason amotion si vanglang.